Pass auf, sie sausen davon. Und die wieder mal, pass auf, die Flugzeug. Ich glaub, da waren wir eh schon mal, oder? Kann das sein? Das Flugzeug. Scheiße, wo war denn das? Da hinten. Da gibt's doch bestimmt was zum Abkassieren. Okay, people. We seriously need to figure out how we're gonna improve our defenses. Sounds like the situation out there has changed. Da haben wir schon geplündert, aber da gibt's was. We've got this place locked down. Oh, shit. So much for doing it the quiet way. Scheiße. Oh Gott, shit, überrumpelt mich. Die Deppen. So, schnell weg, du. Gottes Willen. Ungehorsam, pass auf. Da sind wir gleich in der Nacht. I'm headed out. You've been pushing yourself like crazy. Come home and get some rest. Also Ressourcen. Wo denn die sei? Wir wollten doch Missionen machen. Feel like making a delivery? I've got some stuff I could give you in exchange. You'll like it. Hey, da schau her. Da haben wir was. Da ist nix drin. Ja, gute Frau. Schleichen ist nicht drin. Ja, pass auf, da drüben. Komm mit um. Anybody who wants to avoid court-martial, stay where you are. Everybody else on me. Copy that. Pass auf, der Sergeant Tan. Let's roll. Well, at least somebody's got our six. Hey, try not to shoot us in the back, okay? Wo ist doch der Überlebende? Zombies up ahead. Go through or go around? Na, Freunde. Aber nicht ohne mein Auto. Und da hinten sehe ich, pass auf, Ressourcen. Wollen wir einsteigen? Kassieren wir erstmal ab. Is ja net so. Do dät's noch mehr gebben. Wobei, wenn mer grad do sind, dann muss ich mitnemmen. Better keep moving. We got zombies behind us. Hallo Soldaten, halt's eich fest. Kemmen's gleich. I'll run this home. We'll see you soon. I need a breather. Ich glaub, ich sollt bei Gelegenheit den Charakter wechseln. Der is schon ziemlich miad. Ja, pass auf. Die Überlebenden. Rettung naht. Not sure how much longer I can hang on. Ja, was is denn do los? Eine Zombie-Party. Well, that was exciting. Whatever you say. All right, all right. I apologize for all the times I implied I'd shoot you in the head if you kept breaking quarantine. Tell you what, I've got some pull with the artillery pukes attached to my unit. I supply them with seized whiskey, and they rain hellfire on any hordes that happen to notice me and my boys. You get in a tight spot, give 'em a shout on the radio. I'll get the cannon cockers to send you a special delivery. But we should get moving. That fight's gonna draw more of 'em here soon. I'll see you around. Jetzt krieg ich scheinbar, wart einmal. Fahrzeuglieferung. Der Tod von oben. Das ist ja ein Artillerieangriff. Hi. Make it quick. Pass auf, sie hat nix. Dann gehn mer. So, wart einmal. Im Schuppen. All quiet here. Eine Thermitgranate. I don't have enough space for this. Scheiße. Na gut. Where the hell am I gonna carry this? Und es bricht schon langsam wieder der Tag an. Wie die Zeit. Da drinnen dauern die Nächte relativ lang. Die Sonderlieferung. Da fahren wir halt. Fahr ich da vorbei? Nein, mag ich nicht. Seems like we missed an opportunity there. Du, was haben sie denn da? So schön. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. Sit tight. I'm bringing this stuff home. Roger that. We'll be waiting. Da wart aa noch was. Hey, da is a bissel Sprit. I'll run this home. We'll see you soon. So, was spricht der da noch? Jawohl. I'll run this home. We'll see you soon. Zumindest hat sich der Ausflug gelohnt, gell? Ja, pass auf, zurück zur Basis. Und da fahren wir am geschicktesten links herum. Ja, was haben wir denn da? Ein Sammler wie ich, der braucht es. Wenn's schon da liegt. I'm lucky they didn't hear that. Pass auf, mehr Lebensmittel. Sit tight. I'm bringing this stuff home. Oh, na los. We'll be ready. Damn, I'm tired. Du, geh, du sollst brennen. Du Betrüger. I'm hearing reports about some trapped survivors. They're in a tough spot. Can you give them an escort? Gute Frau. Im Moment bin ich ein bissel beschäftigt. Ja, Mann, einfach mit, oder? Geht schon. Ja, pass auf, da warten die anderen Hamperer. Die können mich allerdings gern haben. Dem gibt's keine Nachbarschaftshilfe. Scheiße. Da fahr ich jedes Mal vorbei. Um Gottes Willen. Das war der Dicke aus der Nachbarschaft. I'm almost home. Freunde, Ressourcen. We'll crack open a cold one. Found this while I was out. Sweet. Und jetzt wir mal, pass auf. Den Charakter tauschen. Der Markus ist nämlich fix und fertig. Na, Freunde, stehen wir so. Was ist das hier? Okay, Buam, jetzt nehmen wir der Alan Gunderson. Können wir den spielen? Nein? Die Sportskanone. Der Ethan. Wo is der Bestatter? Nimmer. Pass auf, Meister Ethan. Pass auf, der nimmt jetzt. Das sind alle Waffen, nicht mehr. Da sind wir waffentechnisch relativ schlecht bei Kasse, gell? Pass auf, das Gewächshaus, das dauert noch über 3 Stunden. Die Recherche, ja, die läuft. Betten für alle. Da kann man die Werkstatt ausbauen. Die Betten können wir scheinbar nicht ausbauen. Ein Trainingsbereich. Könnte nützlich sein.